Masha luna kaba nos ta bezig, ta reuniendo riba diferente tópiko, ègt e nesesidatnan, prioridatnan ku tini. Anto tur stakeholder trese nan puntonan padilanti, asina nos ta purba pa yega na consensus i ayudo ku kaminda ku tin mester. Si nos ta kuminsá na problemanan ku tini ku nos hóbennan, ta mayoria di dia muchanan ta pasa na skol, dus nos tin maestronan di tres tipo di enseñansa huntu ku nos. Nos tin polis, polis di bario, nos tin FCCA ku ta enserá pa vivienda, nos tin Wit Gele Kruis ku ta foral un mama ku ta ta un pa mamanan hóben, dus e ta un tienerconsulent tambe ta ku nos. I nos ta bezig pa amplia, pero e grupo ainda ta konserní di hendenan akinan i persona tambe di un opbouwwerker, ex opbouwwerker di bo bario mes, ku tambe ta ta miembro di nos plataforma. Nos ta bezig awor kinan komo un pilot, pero ku intenshon ku e lo mester krese i hasiendo uso di instansianan konserní tambe ku por ta ku no ta aserka. Pa bo por yega na un solushon, bo tin ku trata ku diferente aspekto. Aspektonan sosial, aspektonan legal i sigui menshoná. Anto, pa bo yega na e solushon, bo tin ku atendé ku tur esakinan. Si bo no tin e kooperashon i e trahamentu huntu ku tur e instansianan ku ta akapará e aspektonan aki, bo no ta yega nunka na un solushon. Tur loke un ta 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 presentá den bida di un mucha, nos por traha huntu pa yega na solushonnan i hopi biaha tambe komo maestro, maestra, un komunidat eskolar ku nos ta wòrdu konfrontá ku hopi problema, nos ta haya tools i nos tambe por yuda pa yuda e muchanan aki kon pa deal ku kosnan di bida. Den e plataforma aki bo por bini huntu ku e otro ya instansianan ku bo sa ku ta traha pa ku e doelgroep. Bo por traha huntu, pues esei nos ta kere den djele, si bo traha huntu bo por logra bo meta. I p'esei mi ta haña e plataforma aki hopi importante, pasobra e plataforma ta trese bèk kon bo por bai traha na sierto problemanan òf ariba sierto problemanan ku nos por logra nos meta. Mi ta kere pa e plataforma lo ta hopi esensial. Nos ta parti di un di e instansianan ku ta durmei. Nos tabata tene den pasado kaba i awor ki nos ta reaktiv'é. Mi mes tabata forma parti dje kaba di distrikto di Oranjestad i e ta tin su frutonan. Mi ta kere e problemanan ta wòrdu resolví hopi mas fásil, e kamindanan ta bira mas kòrtiku i hopi dje problemanan ta duradero, ke men ku nan ta wòrdu resolví pa a largo plaso. I mi ta kere esei ta algu hopi hopi bon di e plataforma.